Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe on fof on salminaama. Mi arta kadi e mooɗon. Haray ɗum ɗo ko lekki wonande worɓe ɓe ɓe awra mum maayi. Hara ko kara han immorto. Hara no maayi few. On hiiɗo ɗa no maayi. Kara han immorta. Ma hara immotaako few. Hara maayi. Mi précisa moƴƴa. Haray non en tori jama on fof kadi sendutugol ɗum ɗo hoɓɓe goo kadi hendo. Sabaneede ma Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Gonɗinal hay gooto kala e mooɗon timmata hankon ko hiɗani woore makko, o hiɗana ɗum kadi ɗimmooɓe makko ɓen. Haray ko ko hiɗanɗen woore men, hiɗanen ɗum kadi ɗimmooɓe meɗen ɓen. Hiɗen hiɗani woore men cellal, hiɗanen kadi ɗimmooɓe meɗen ɓen kadi cellal. Haray ko en sendutu nokkel. Moƴƴa, si wonaa mbile, si ko mbile haray ɗum ɗon ko ma o hewta ko amen ga men ñawnda mo. Amma non si ko naturel hara ko ni tun waɗiri ñawu, haray ko e ƴettude ɗo lekkel ɗe ɗe men woni tinninde ɗo. Naam, si woni immotaako maayi few, immotaako few, ko yo tettu haako goyaaɓe e haako mango. Hara quantité on ɗuuɗaali han, hara kadi fanɗaali han. Yeru ko yarta ɗon kon, ñande be ñande waɗa. Ma ɗum warba yeru ko yarta kon few waɗa e 1 litre ma 2 litres. Wallina joƴƴina ɗon. Haako kon, a saƴƴitay ko. Kono ko honɗum saƴƴitirta ko, ko ndiyam wulɗam. Ɗo ya sagginde ko taw, ko ya saƴƴitir ko ndiyam wulɗam, han ko saƴƴito. On sumaati non, saggina ko. Saggina ɗo no accita ɗo no hay yon sa moƴƴa. Waɗa ɗo jonon ko sipaaji, wayla ko sipaaji ɗiɗi. Acca ton. Inchallah, ko ɗum non yarta bimbi. Laabi tati e ñallal ngal, si ɗa waawi. Si a waawataa, si a yahay golle, yara bimbi ɗo e yaade golle. Si ɗa artude kadi, jemma, yara kadi taasi tew. Wakkiloɗa yara ɗum on taasi tew. Naam, mara hay so heewaali, kono do yona, moƴƴa. Bimbi e kiikiiɗe yara. Taasi tew ma taasi hakkunde kafe, ñani ɗin. Yara ɗum ɗon, bimbi e kiikiiɗe, inchallah. Sa jokkiri non ɗo e lewru, so ɗum ɗon kay lanni watta kadi, ɗo e lewru ndun hara iwi, bi'idhnillahi ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu.